Hiche video a hi Saiwa Jail Foreign Detention Center a um ho toh kakihounau audio kanlha ding ahin, hiche a lim um hi Pu PS Haokip, KNU President le Pu Ajang Khongsai, Kuki Inpi President pa lim kahin tah ahin, hiche songkul a um phaigam eimi ho hilouva, Kolgam eimi ho, foreign detention muna um ho toh kihouna ahin. Hiche amaho genthei hahsatna ahin, keiin lunggel tampi nei jongleng imacha kaboldoh thei pon, Kuki sunga um lamkai alen pen a pat aneo pen chan geiyin hiche imite ho dinga hi ipi ibolpeh thei um ham ti chu kahin tahlang nomin, chule imacha bol theilou nei hon taona beh a igeldoh diu pa kahin tumin, chule mipi ikilungkhat uva, chule ngailutna ama personal a nei tama jongle, hiche teitei jong ahipon, ilungthim uva kiphalna inei uva le ikijahto uva, hiche jailer pa account a kona khu thil kithot ji dan u hin, hiche ama account a kona khu hiche Foreigner Detention Center Saiwa muna um ho dinga hi me le ahi le ipi ipi akichohna thei u, akimanchahna thei u, sum le pai ithot thei u hin, Kolgam a um ho hen lang, India gam a um ho hen lang, chule vannoi gam chom chom a kithe cheh a natong a um ho jousen hiche video imu phat u le taona jong geldoh u tin, chule kithopina nom inei uva le kijato u hitin, tute din amaho dingin donation bol u te tin thil hin tahdoh leng, hiche chu mi tampin don le kai chim a me, chim a me iti kit diu ahin. Hitia chu ngailutna nei ho koma kahung taona chu ahile, hiche amaho dinga ape nom um uva le, sum le pai hin kithopi nom um a le welcome ahin. Chubana lamkai Kuki sunga mopohna nei CSO lamkai len ho hen lang, thingnoi lamkai ho hen lang, MLA ho hijongle, tu chunga amaho dinga hi thil khat beh nabolpeh diu deina jeh a hiche video hi kanlha ahin, kioimo tona ding, kiseiset tona ding, kidemna ding, hiche pa nabolpoi, khuche pa nabolpoi ti te vang chu umpon tin, imopohna imisa chung uva hi gam le nam ngailutna a ipi bolpeh thei u um am ti vetsahna ahi le, soi bol theina diu deina jeh a hiche video hi kahin sem ahi. Detention Center kiti Burmese umna pen a chu. Kahin houpi nom nau sap chu hiche a chu. Nangin naboipi thou ahile, keiho jong hi, hiche sunga um ho jong hi, nin boipi thei uva pha ham kati chu. Mi ijat nom ba? Mi 50 le, ania, ara pa nei au. 58 kai uva, 58 hi chu. Oh. Tua, Burma sung lang mi ngan na. Burma sung patang pu khat. Achi sa kum 2023 a patang chi Moreh vel la kiman mi 80 chu na. Hicha chu, cho chu kai u chu, tu ta kai ka potdoh thei lou chu kyo e. Oh. Thu bu ini lap ben ba na, kimkhat hi atam jo hi, bail musa release nga sangan kai ba. Ahivang a hi, thu bu in lap phat ba hi, tua hi, apum hi thei ta lou. Ahile la ta, amasa chu, hiche hunger strike ho kabol ba na. SP ho toh kihou le chun amaho hin, kol lang embassy a nabol tai lou tia. Khuche lai ta chu la, Cho, kol lang chu la, nahesa tabang hi a. Kache uva ahile hin, sepai a lut le ding tabang ahilou a jong le, kichar hoi a hi. Keini kingaito uva, ahile la tua, hilanga, eimi lang ho, kabol bol u le la. Kinepna thei a mi umlou ta pare, kol lang embassy, ka try kit u le la. Tua hi, hiche, ipi tamo, na case u natha ngai ati kit le. Case tha ding a hi, ipi kibol a, koi pen in case itha pi uva ipi ding la, kihon lai lang lo la kha chang khet lou a chu na. Kavui den u tai ka. Tua, imi ngan en nom hei Kol ho Burmese ho tam a. Burmese ho lang hi tua hi mi 100 nai ka um u hi ana, atam jo hi eimi ngan ka u 58, 59 le 60 tang tabang hi na. Eini ngan kai u chu Kuki ngan. Chuchu aboipi dan chu kihong embassy lang hon apu e ana. Foreign relation chu tua Manipur a um eimi ho chu na. Tua sanga chu nungah chu hahna khat jong um intin, anopna khat jong um dia ti chu, foreign hisap ma nam jeh uva chu na. Ha olmo hi tau. Chule hiche Kawl government chu asuhsah um thei lou a chu nahon na. Chungchang khat jong chu hin tin hiche lang hi tua Manipur lai hen lang India sunga jong le hin. Kichepnau hi Chief Minister chang kinei lou ahi a hin na. Atham a tham ha a. Ni oi, kan chu pha. Pu keiho hin, alangkhat a chu, sochat ki, in lang kilhung sei sei jong le chun, ipi ti kisei ding ma. Chi, icha pa nai amasa jong chu, chi Kawl lang a, Milin lang ho, keiho chi, NUG lang ho, apu lang a ho hin, hiche jail a pat a Mizoram chun ding hi amon, ani tup gei u hi ana. Alampi chu ipi ti ro am bang kahe a. Nukha pen chun kisocha thei jong le, hiche jail a pat in, Mizoram lam khat kichuna thei chu jong le, nop chom dem kati. Ningkum a, National Human Rights Commission te hung a chun na. Hiche video chu kamu chu ahivang a hiche a chu nahon ahina bang a na. Donbut jou lou, Mizoram a pat a kiman phep khat jong chu ma na. Problem um lou le, iti kachun diu ham atia na. Ani ka ti ve pu, ti chunga chu na. Kalun ti lou in tin pau he khat chang ma kam lou na, ahijong le. Khuche lai pat a chu cha hin kolo khat ami taka ka pau kalesa pa min ma. Pau kilesa pa ma chun keiho thu seipi talou va, ama thu ngan kisei la na chun keiho chun mata kasei man lou chu ke. Oh. Ahi chu, hiche ahang pa jong chun, alangkhat a jong chu, aman jong, khuche lai pat a hang a chu kahahsatna bon a mu soh kei chu chi kane ho kisan u chu kavetsah u hi ana. Ti ho kisan jong chu, bung ti ho jong chu, hiche pat lang kila ho tabang ani, ama ko, ama tan jong amu hi a, ama tahsa tan amu hi a, ahi chu, ama chi lou YouTube ma chu vang themkhat hung nu kiam na. Ahi chu kum chu hin tin, chulai tah chu pu hiche apha nau e tina pa chu pau kahet lou tah nau, hiche chu kagan thei tah, keiho kagan thei nau e. Ahivang a, alangkhat a jong chu, ahi ti kisei ding ma, ahivang a kisei, asei thei ding, ami jong chu ka um lou jong hin tin na. Oh. Kawl langa hoilai khopi a mi nahi na? Kei Tamu ho kai chu ke pu. Tamu ho? Oh, oh. Kei hi be, nangho chu kalungdon na jat chu be India sunga ho chu kitham ji khat um ji a na. Ai, chong. Tua hi, nangho chu ibol khel kit uva le, prisoner exchange kiti khat um ji ve to na. Jong kei a, Kawl lang jail a na. Nak le khum na diu jong um ji chu. Kei jong kom pe na chu sei uva a, prisoner exchange a Meitei thingnoi ho na. An tol lut u. Ahi cha chu kilheh tuna ho khat veve um ji a na. Tu te dia Kawl sung democracy, Kawl sung government chu don bai am thei lou a chu na. Thu ho sei ha ve ta. Lang khat India sunga pat na na pot thei u le na phat na pha ji ding a na. Ama vang langa khun na lha doh tho ji diu ahi a, kei jong kalungdong chu. Mi che doh um kata mai le nangho a. Hiche masanga chu na Kawl ho hi, hun ni langa che u ta chu. Oh. Kawl ho hun ni langa che uva, aboi chu vang um lou bou chu in damsel a lungoi a na. Ahi chu keiho lah jong hi, aneo lang ho hi vang, ache lou ahile, sepai a pan ding khu vang, soi lou ding hi a na. Ahi chu ahen hi atam lou, ahen kai va, ahen lang ho hin, IPP ti ding nang la chun, hilang jong chu hi ka nang sei tabang a chu hi thei a jong le. Kiche kum dan ti jong um chu ko. Kei jong athu nin hetsah u chu pha na. Iti gel a, hoilai a, iti sei ding ham ti ho chu na. Kei jong kalungdong tho chu. Manipur a, eimi ho jail a um ho lele jong, alo ni ji kei lou ahi a na. Na chu. Ahi jong le, ihin kijahpi u chu pha chu kei jong aseina ding pen jong kahet lou, hita in a pat na thil ibol thei chan kibol chu a. Khat, keiho la, chi pate khat na, nang toh chun keu la chin pariam khat a pate khat jong kan pui chu pu. Ok, ok. Na sei thei chan sei lou chun na. Nge, hen pi pau khat na. Kha, nang hi hoilai a pen na na mat dan ham? Oh, keiho mo. Moreh koma Lhangcham le Salvung. Assam Rifle ho na mat ham, Manipur Police ho ham? Manipur Police ho. Tua nang umna pen hi hoilai pen? Keiho umna chu Namihan, Tamu Namihan na. Ai, hiya. Keiho le, Lhangchem a chu galjam keiva, Lhangchem toh Salvung toh na. Asunga chu police commando ho tiu chu keiho na nau chu. Akat. Gichat jong ngai lou pi chu, akat. Tua, no chu foreign detention center muna, na koi u tai khat. Tua, kai khat nom chu, hiche a mi jat nam ti ho chu na. Hin report na chun hiche, eiho a hi, kei le len ka ja jong nom ji hi ana. I bol ba het del del u pha chu, hiche, bol chunga jong phone a koi uva le, min hita record ding hi, imacha se jong lou pi chu me. I tahsa vel a khum u ana hi. Hiche bou chu in langa ho, ai ha, hoi langa ho, a ja thei thei ja a pha na. Kei le le ka bui sanga chu, ta kai khat chu. In sei lou chun na. Ai, ka wala chu i kivit na thei u, ka hung uva, jail a jong i kimuto thei u talou na. Pa, phone a kiho hi ngai pha na chu. Pate na ti pen chu, a min ipi ham, ajou le. Oh, kei chu, Mong Boy. Tong Khan Tong. Oh, oh, nang jo na. Oh. Kei, kei. Na sei nom nom, hin sei le chun na. Tua hi, Mong Boy te ho hi, Kuki mina, thinglhang mi si 58 ho te van na. 58? Le, mi 58 te va. Adang ho toh, mi 81 toh um den tin. Keiho Lhangchem a kiman sese, Lhangchem le Salom a kiman ho hi. Amasa hi ukil toh kipot thei dem ta na. Ukil toh kabol u le, Delhi siang hi amusa jong tampi um ta, amu lou jong alhom jo hoi ta na. Ahivanga amaho hin, home in na chele ve, ukil ho toh, adang ho toh pot thei nei te hi ve tin tin. Ahi ta sum jong tamtah kei na diu ta. Chu mi khat hi 50,000 bei lai, am tin 70, 80 bei lai kam ban na. Ahi ta hi, abana nung langa hon, in boipi ba kipot doh them na kiti ahi le la, kei tu lang langa hi, keiman na hung sung lha thei lou, yu lai la thei lou. Keiho, kei langa detention, foreign na detention langa hi keiman he behseh talou, teng dinmun khat a kium dan na. Apot ding la, a jail langa hon jong na ho, na pot thei lampi chu government khat le khat kipe tona lou si am pot tin. Ahile, hichea chun kibol hen kati uva kahil le la. Case hi suhmang ding. Case hi na suhmang lou le, kichu thei kin le, tia jat jat a sei tin keiho, kilungkham, kilungboi den da chu le. Keiho hi, akinem jouse hi, insung dinga, mi pangen, gollhang khat le ni jong, insunga, amaho sa mi ngen ti tong kihin chen na. Sei nai. Ai ti chu hin tin na. Tua chung kichi ta. Ai ti a hi keiho ngaichat hi tulai ta polang pen na, i boipi thei u. Government lang pen na thu ya, kiya thei nan na. Yapi thei u, i bolpi thei u. Keiho hi, jat jat kabol u le. Ai ti chu nang hi, nangin nabolna ho chu keiho kalung u lut pen in tin adang ho chu kihoupi vang le, ang kibolna ta tiu le koiman guilhung tai bolpi thei u lou na. Ai ta i khohsah u, he, behseh lou, he tam ta hi ve khat khat ve la su, keiho hi kilunggim khong da a. A kum tam lang kum 70 val, kum 60 lang jong dim si, mi 15 lang hi a na. Amaho jong genthei mong mong ta, keiho jong in langa jite chate la genthei mong mong ta, neh le chah kipat. Ai ta la potdohna thei ding hi, lampi ho a kihol khol vanga hi, kinepna bei dinmun tama khat kia min, ai ta chu nangin, itobang ho nan boldoh asi cha chu kipah um ve nang chu toh keiho hen nang. Nanga konin adang dang in jong in hetpi u le ti chu kadeisah u chu um a jong. Ai chu line kila le le na, eta chu call dia la dan ho chu ai le imprisonment term a lhin le kum 2 he tiu le kum 2 a lhadoh na. Kum 3 he tiu le kum 3 a lhadoh ya chi Indian jail ho ahi. Ukil ho ngai teitei, akum masanga jong mi pot thei, akum val a jong mi um thei na. Tua mun dang a, Saiwa jail phai gam a, eimi ho kiboipi na te chun nangho a chun na. Akisihna di khat chu, chi foreign gam dan a chi a chu, i embassy ho na. Kami langa hon through bol thei uva le, ai khat uva le khun ipi hung ti dem. Na bana fund bol ding chu mi um ve ta na. Kei le papa un kihoupi ta ma keini le lou le kei phan le ta um. Oh, oh, oh. Chu chai le na dei na gu na na sei thei minute 4, 4 ham khat bou ai khat ja na. Kei ong ipi fund a kihou kal val uva hi ka bol be thei um lou ding. Ta Saiwa langa um ho, sanga chu nangho chu anopna jong um ding, ahahna jong um ding na. World sung lang eimi hen lang, phaigam eimi hen lang, Bangladesh lang jong le thakhat hi soh kei uve na. Ahivang le hin in langa patna sum le pai nei khat uva jong le chun, Kol sum toh India sum chu kibang lou ahi a na. Napi jong hung sohdoh jou ji lou ding, insung mite hahsatna chu na. Hita chu hung kibe be ding khu hin tin, nangho hahsatna bana chu amaho hung hahsa ding a, tua hi, sum ho, me chohna ding them ho, me kiti chu hethei lou jong mi um ji a na. Cho tabang ho chu, nan khat ding phat uva le hin. GPay number koi a na mansah jiu a? Oh, J Lalpa ka man ven na. J Lalpa a kong a pe nan hat ding. Ama in kam teng a bol a na. Ai sunga ka kilah ji jiu. Jiu le, eiman a bat bat chu ama kivai ha a. Aman vang sei le, lang te lhung vin tin ai ka chu kibol thei. J Lalpa a pe na chu kibol thei na. Chi atam hi jong le hin, khatvei tou na kimanchahna kha mong chu na. Ken jong a line hin gong ing ting chi i keu nan hi kei le len ka ja le kei le len ka khohsah ding ken imacha ka nei lou a na. Bon vai ja ding pa uva hi kan bol ding. Chi, lha ijat nam ta nang ta hepa? Keiho hi kum 2 le lha 1 kai ta hi ma bang. Kum 2 le lha 1. Oh, chu chu ahile sot mong mong ta a detention kiti ho chu a rule um ding a na. Ti chan chan hian thei chu lou a, chu chu langa, dai koi ho na sei dam na. Ho jong chu hin khat le le thei chu ta phat chu sot val. Am chan hi tua, Manipur thuboi hi kum 2 ho hung lhing ding chat ta chu hichi thuboi sunga hi mi jat, nangho tabanga khen ho chu apot um man na. Tua hi kabon kei uva hi thuboi ilap den ngen u kei uva chu. Thuboi masanga kimen in, thuboi in ilap den jeh uva hi potna jong hahsa doh ana. Ahi ta hi sum tamtah kasuhlut uva hi eimi ho, Kuki ho, amahon apot thei tua ti jeh uva hin na. Ahi ta hi, kihen den khong kei uva. Ajeh le JLL ho, SP pa ho, JLL pa ho hin. Nangho hi sum toh jong pot thei nei ta hih ve ti ha sei se. Ukil ho, adang ho toh bol lung a tin, chu toh pot thei nei ta hih ve na. Gamsung nop pot pot ai le. Ta hin pot de, gamsung nop ta dang ti ta kha dai ho le ngong ti. Ahi ti la, akah le, MDC keiho lang gam khat le gam khat kipe tona na. Bol loi loi na, akibol hai le ama case na suhmang u bai. Khuti vat, khuti vat ati, ahi ta hi. Kipe na jong le, amasa vang Modi a hi, Ukil David amahon nei boipi uva case hon jong na. Acheu le, keihon Delhi langa, human right lang, India for Myanmar lang ho MDC office la na. Amaho le keiho langa NUG, tua government athah kiphon na. NUG alanga Delhi la um million ho toh. Khen hi tong kakihou uva amahon nung kabolpeh nauve tin. Ahi a, thum ve kabol ve ati, ahi chu hi koma na. Keiho dei pen che le, tua hi then na hi le, Delhi la a KSO ho na. Amaho lamkai ho toh kihou met hen nang amahon jong, government, central lang hen nang, High Court lang hen jong le, achu langa jahsah ni sei cha chu ni jahsah pi le. Hoi diam ti chu ka ngaichat lou chu, Mangboi. Chu chu, i nam mi ho koma taona thei ho, thumna thei ho chu thil chu um intin. I o le le a kona jong i kijah to a, i kikhohsah to thei diu chu na. Thil ti a tua, a lamkai din pen chu kihen lang thil jouse lo lo kilo le, kei koma nei khat uva kona jong thil kichai thei di a na. Tua, na ngaichat pen u chu jail a um chun pot ding chu hi jeng a na. Hichong chu a rule ho chu, foreign detention ho iti kihe nam ahi a le. Sum ijat jat sun ngai am, khatvei lha doh thei hai na. Ipi sei ding ham ti a process chu na. Mi hin dong le leng ting. Tua Saiwa langa hun nan koi kha um na ho. Langa chu Kanglhun, ye va mi 15 koi van na. Oh. Achi va hi foreign na detention langa hi amun a lhep ka leu va chu langa koi chu. Tua chu 2023, January 27 ni a kiman uva, 28 ni jingkah, pung 6, pung 5 makhai dong pung ahi va, ya Kanglhun van na. Ahi chu ahi, mi 15 chu, Saiwa jail a, atang hovin kaina, hall chu na. Sunga chu koi, mi 15 le va hi chu langa koi. Ya, tu dang. Ai, tin langa ji le cha la genthei mong mong ta. Galjam a pen hung kimen, se su genthei ta gal kijam, galjam lang kimen kit kihin na, eima gam la hile, pau la kihele. Ai ta kingong da da tu lang langa hi vang hile, khenkhat khat hi, kithi ni ang lan na. Ahile, thil khat na ga dong lang, ningkum a na. National Human Rights Commission ten, hiche foreign detention ho hung visit uva chun na. Chua chu apotdoh masa hon, genthei hahsatna thu ho asei uva chu hung visit ja. Chunia chun, hiche, National Human Rights Commission Chairman pa chu na kimupi um naho loi. Eimi hon. Kimupi uva chapang hon na. Avet uva chapang ho, an nehpi nam, iam chu ho cheng be u doh uva na. Ale Mangboi, ye lal pan, patan chu tin anon in on na. Ve khat, ken ya kit na ken na. Kipa amen na Mangboi. He, he, he. Ye, adang na seinom nalai Mangboi na. Oh, nahoi chun na seinom mama le na. Oh, chu number le. Ai chu chu hi ya, kiti jong le, keiho la, asung pen a hi, apolang toh, dei banga keiho men na ha na. Ai ti, akol lang mi ma kile, India sung langa eimi, KSO lang hen lang, ipi pi lang hi jong le. Kihen lang hi jong le, dei ba kihoupi na ha, ya na ho chu na polang pen. Min hetpi na diuvin na. Genthei chu kile, jail lam chu koi anopsa la, am sam dan na. Ai ta hi, genthei na hen lang pi pi jong le, pot na di jong le, na ho chun, dang dang a, just, min ja hen lang, in hetpi u le ti jong chu ka dei heu ya. Ai chu chu, nahon kithopi pin kithopi uvin nang nahon. Adang dang la ke. Dei na kihoupi thei, kihoupi jong le. Yes, sunga kihi ahin na. Thu le la jong i dei ya kisei nom di ta hin pun na. Le na Mangboi mangpha te na.